Nous traverserions la forêt et nous verrions miroiter au bout la mer à travers les feuilles des arbres. Elle courrait et plongerait dans l'océan. Sur la plage, il y aurait un banc. Assis sur ce banc devant l'océan, l'océan toujours égal à lui-même. Un homme pensif se masse les tifs, interrogatif, à quoi pense-t-il? À quoi pense-t-il, livré à lui-même? Il pense à son île, Hélène. Est-ce que l'île aime? Assis sur un banc devant l'océan, l'océan jamais tout à fait le même. Dans le bruit lascif autour des récifs que la vague enchaîne, à quoi rêve-t-il l'éternel bohème? Il rêve à une île dont le littoral a le pur profil de l'amour. Assis sur un banc devant l'océan, devant globalement la terre tout entière, jamais n'enterre ses haches de guerre, ou si peu si guère que sait faire semblant. Il pense que le vent fraîchit sur sa joue, il pense que l'amour sait vous mettre en joue. Pense surtout devant l'océan, belle esclave bleue qui remue ses chaînes. Il pense à son île Hélène. Est-ce que l'île l'aime? Pense-t-elle à son île? Et au bout, tout au bout, je saurai enfin pourquoi. Pourquoi j'avais souhaité partir loin du vieux monde usé pour taire mes terreurs. Pourquoi j'avais envisagé de plonger dans la mer profonde. Et là, je dirais, oui, une vie encore neuve peut venir, hors des mensonges. Maintenant, je vais muter. Maintenant, je peux m'arracher à ce crépuscule et bannir les vieilles peurs de la nuit. Maintenant, je peux casser net tous mes rêves absurdes. Maintenant, le couteau restera juste à côté du cœur. Je pourrai crier dans un ciel vide et grêlé et dire « Non, je ne vais pas mourir !» Et non, me dira l'ami mort, celui que j'aimais tant, le petit taureau de la chanson.